Já, þið lendu í þessu. Hvenær og hvers vegna þú byrjaðir í judó? Ég byrjaði 1981 af því að tveir bestu vinir mínir eru í judó. Ég var orðinn þreyttur á þessum hnoði í þeim. Var þetta aldrei hitt á þeir sem myndi snúa mér á baki og vera eitthvað andskotast í mér. Svo ég byrjaði efa líka en þá hættu þeir báður. Og hvað kom til að þú byrjaðir að þjálfa? Það var vegna þess að því ég var nýbyrjaði að æfa þá haldi byrjinn áskja á krökkum. Og svo sem þjálfari baði mig að koma og hjálpa til. Ég var bara nýbyrjaði að og hann mætti svo ekki sjálfur en það mætti sko 50 krakkar en ég sat upp í mig það. Er eitthvað sem heillar þig mest við íþróttina? Nei, bara allt. Ég bara datt inn í þetta og fannst það geðvægt og nú er ég bara háður þessu. Hvernig hefur aukningin verið í íþróttinu svona síðustu ár? Það síðustu tvö ár hefur verið mikið aukning og núna æfa 150 manns vikulega. Er einhver aukning sérstökum aldursflokki meira en annars staðar? Nei, já, djöldurflokk. Hefur séð einhverja efnarlega núna síðustu tvo daga? Síðustu tvo daga? Já. Á þig. Og svo var Íslandsmótið um helgina. Þá voru margir svakalefnilegir. Strákar sem eru 11, 12, 13 og 14 ára. Það eru nokkri alveg skuggalega góðir. Sérðu bjarta framtíð í íþróttinni á Íslandi? Já, mjög bjarta. Já, hvað kom fyrir högguna? Þú beist mig. Segðu mér hvers vegna og hvenær þú byrjaðir að æfa Mútai Brasilian Jiu-Jitsu? Ég byrjaði Mútai þegar ég var 13 ára. Og hérna, ég veit svo því var svona tvítur. Nei, til þryggja. Hvaða keppnisvenslu hefur þú á þessu meistri? Herri, ég keppti í ólympísku boxi, keppti í Muay Thai, hérna erlendis aðalega og svo í Jiu-Jitsu hérna heima og erlendis og svo í judó, erlendis og heima. Segðu mér aðeins frá Fenri, sérlega. Herri, þetta er eiginlega bara næsta skrefið í þessu, svo hvernig klúbarnir að spretta upp fyrir sunnan, þá er alveg bara eina að vita að þetta spretti líka upp fyrir norðanar. Það er meiri tími og tökkur í fólki. Er eitthvað sem að heilla þeim meira við íþróttina? Eitthvað sérstakt? Bara hvað þetta er mikið og stórt, þetta er ekki bara barðaður, þetta er svo mikið lífsspeki í þessu. Þetta teygir anga sínum all lífið. Þessi ekki það. Hvernig hefur aukningin verið í íþróttinni frá því að byrjaði að þjálfa hennar? Hún hefur verið fín. Eftir að byrjaði að þjálfa á spursta út er eftir að byrjaði að keppa og vinna eins og þeim rísamir að titana þá hérna. Það var miklu meira. Þá fólk að tala meira við mig og sá okkar sér á netinu eða einhverjum norðan hennar. Það er að mestu auks verið það.
Við fórum að keppa svona, svona gratíða. Sjáum þið besta framtíð hérna Akureyri fyrir Brasilian Jiu-Jitsu, Muay Thai, Kickbox? Já, ég held að. Ég held að hérna, sérstaklega þessa yngri kynslóðir pekka þetta ólega hrætt upp og mikið áhuga þessu. Það svona milli kynslóðum sem situr kannski fastast kannski hann í fótbolta og okkur sem þessu.